Gelî miletê me Xanesorê, Meclisa Xanesorê. Bismillahirrahmanirrahim. İlâ rayil am el alemî. İlâ el hukûme el iraqîye. El mewdû beyan. نحن كمجلس الإدارة الذاتية في شنغال وجميع توابعها من الدوائر الخدمية العاملة في المنطقة نرفض رفضا قاطعا الاتفاق المبرم بين الحكومة العراقية وحكومة أقليم كردستان بكل تفاصيلها لكون الاتفاق ليس من مصلحة أهالي شنغال بجميع مكوناتها لأنها القرار سياسي بامتياز واتفاق على المصالح المشتركة بين الطرفين وليس خدمي ومعماري، ولا نقبل أي اتفاق دون إرادة وإشراك أهالي المنطقة فيها. أيضا نحن مع عودة النازحين إلى ديارهم وهذا مطلبنا الأساسي، ونطالب بأعمار شنغال وتعويض المتضررين من ضحايا داعش، مع قرارات الدولة القانونية أنه يكون في مصلحة المكون اليزيدي وليس ضد ولا وتهميش حقوق اليزيدية والدستورية. علما نحن أهالي شنغال الأولى باختيار الإدارات المحلية مثل القائمقام ومدراء الوحدات الإدارية للمنطقة، وأيضا لنا الحق الحماية حماية منطقتنا أسوأ في باقي المناطق العراق، ويكون التنسيق مع الحكومة العراقية المركزية حصرا وليس مع الجهات الأخرى. مجلس الإدارة الذاتية في شنغال فرع خانسور 15 أكتوبر 2020. Dest pê kinê em jî xêr hatine van da ku xwîşka dikin û van bira li vê derê hadir bûn kom bûn. Weka ser navê Meclisa Tajê a Jinê Civata Êzidî em dengê xwe digehînine a yanî dinyayê hemû her yekî hisa me bike li ser vê biryara îro ser Şingal hatî girtin tîfaqa nêva Bexdayê û hikûmeta Kurdistanê çêbûy bi çi awayî em vê vê biryara hatî girtin em qebûl nakin weka em Meclisa Tajê û weke civata me Êzidî weke em jinê Êzidî em ti car qebûl nakin. Wek ev şeş sal e em li yanî halekî î ew de rabûn. Wek heta nuha çadir li şeş sal bûn li serê çiyayê Şingalê de vegirtî bûn li ber cemedê bûn li ber germiyê bûn xwe lê nekira xweyî yanî li xelkê Êzidî ê li vê derê mayî. Weke ê em firotîn û ji pişt me baz day li 3 8 2014 pişta xwe me vekirî û xiyanetî li civata Êzidî kirî û diviya dînê me tune bike û ola me tune bike û zimanê me tune bike em wî ti car qebûl nakin. Yanî çi biryara nêv xwe de bigirin bila bigirin jî em ti car qebûl nakin. Ê ji pişt me baz day û keç ku jinê me kirîne destê DAIŞ de û pişta xwe me vekirî û destê xwe dijmin kirî destê yek de û hatîn keç û jinê me birîn. Û pêlî şeref û namûsa me kirin, ti car em wan qebûl nakin. Ew bixwazin li ba xwe çi biryarê bigirin bila bigirin, a malbatê şehîda bê û dakê şehîda bê. Heta niha pire pir ji kezeba dakê şehîda tê. Em weke em jî weke meclisa a jinê Şingalê em ti car vî tiştî qebûl nakin. Ma îtîfaqa a a miletê me Êzidî bê û jinê Şingalê bê û malbatê şehîda bê û dayikê şehîda bê. Em ti car qebûl nakin kesek ê em firotîn bê te a Şingalê axa Şingalê. Me ev gotin ji xelkê Şingalê bê û biryar biryara a xelkê Şingalê bê ti car ê xiyanet li me kirî em qebûl nakin careka dî bê wê xiyanetê li me bike wê siyaseta xwe qirêj bi dijmin re li ser serê me de bimeşîne. Em biryara xwe digehîne wan ew wê binê wan çi biryar daye em jî biryara xwe digehîne wan. Weke em bêjin li vê hatinê de li vê hatina a bên bêjin em vegerine ser Şingalê zanin Şingal ev şeş sal e berû avaniyê çê. Û hêz, hêzê me tê de çêbûne. Em çi hêzî dî tê de qebûl nakin. Hêza me heye, asayîşa me heye, YPJ heye, YJJ heye. Em çi hêzî dî qebûl nakin û ew hêzê li vê derê jî tê de girêdan. Ew jî zarok û keçê ê ê civata êzîdî ne, ê miletê êzîdî ne. Em çi hêzî dî qebûl nakin. Ev şeş sal in emanet û min mirtah in. Bi çi pişta me germ e, bi hêzê me germ e. Em çi hêzî dî ê xiyanet li me kirî em qebûl nakin û em xêr hatina we dikin. Bijî berxwedana Şengalê.